Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi i wakken ara nesmeḥses yid-wen, wa nmuqel asaru-agi ɣef win ɛnan iqeddacen n Sidi Ṛebbi, amek ɛacen, amek ddren zik. D ayen yelhan i nekni i wakken ad nelmed, i wakken ad nmuqel amek tella tmekdit tameqqrant n Sidi Ṛebbi. Ihi anṣuf yes-wen irkul am umecṭuḥ ameqqran. Anṣuf yes-k Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, ad s-nini anṣuf merra i leḥbab yellan yid-neɣ akka lweqt-agi. Yerna atan ass-agi atan nhegga-ak-d ttay i tḥemmleḍ akkagi. Ad yettwaḥmed yisem Ṛebbi, kulci yella. Yelha akkagi, d taɣect akka, yerna atan ad nini akka ibarek Ṛebbi. Xaṭer ula ma tuḍneḍ akkagi, teqra-k taɣect-ik, lameɛna aql-ak twejdeḍ i wakken ara tbecreḍ awal n Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa sɣur-s i aɣ-d-tekka tezmert, ur nettagad ara. Sidna Ɛisa i yellan d tazmert-nneɣ. Sidna Ɛisa d netta. Akka i d-yenna, yenna-d deg wawal-is, yenna-d mebla nekki ur tezmirem ad txedmem acemma. Ur tezmirem ad txedmem acemma akka. Ayagi d ayen i nezmer ad t-nwali, ulamma dagi, s tidet, mebla aɛawen n Sidna Ɛisa, ur nezmir ad nexdem acemma. Ɣef wakka, nezmer ad nini daɣen, tamanegt d ayla-s. D ayla-s, mačči d ayla-nneɣ. Ad nini amin. Xaṭer mačči nekkni ad ttcekkiren medden, lameɛna ad ttcekkiren Sidna Ɛisa i yuklalen acekker, i yuklalen tanemmirt, i yuklalen leḥmadi-nneɣ. Akka, Ɛebdennur. Lɛezz merra ad yuɣal i netta. Kullec d ayla-s. Ihi, ay atmaten ay yessetma, d ayen i nettmenni i yal yiwen deg-wen, i yal yiwet deg-kent, ad tmuqlem ɣer Sidna Ɛisa belli yella d win yuklalen leḥmadi, yuklalen tanemmirt, yuklalen ulawen-nneɣ, yuklalen leḥmala-nneɣ. Ihi d netta i aɣ-d-ifkan leḥmala, d netta i aɣ-iselken, d ayla-s i nella, di teqḍaɛit-is i nettikki tura, ataya ɣef wacu meqqer lferḥ-nneɣ. Ihi tura, ad ken-neɛreḍ kan i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa taggara usaru-agi, ad d-nuɣal am nekk am Ɛebdennur yid-wen. Ɛyiɣ deg teslatin-iw, ɛyiɣ deg yessi-s n Ḥit. Lemmer Yeɛqub ad yernu ad yaɣ daɣen yiwet seg yessi-s n tmurt am tagi, ad mmteɣ kan axir-iw. Dɣa Isḥaq yessawel i mmi-s Yeɛqub, yenna-yas: Ḥader ad taɣeḍ yiwet seg yessi-s n Kenɛan. Kker, ruḥ ɣer tmurt n Haran, ɣer jeddi-k Bitwil. Awi-d syenna taqcict seg yessi-s n xali-k Laban. Ad k-ibarek Sidi Ṛebbi i izemren i kullec, ad issefti dderya-k, i wakken ad tuɣaleḍ d jedd n waṭas n leɛrac. Ad k-d-ifk Ṛebbi lbaraka n jeddi-k Ibṛahim, i kečč d dderya n dderya-k. Iṛuḥ-d Yeɛqub si tmurt n Bir Sebɛa ɣer tmurt n Haran. Yeṭṭef-it yiḍ deg ubrid, dɣa yeḥbes deg yiwen wemkan. Yeddem ablaḍ, yessummet-it i wakken ad yeṭṭes. Di targit, iwala yiwen ssellum yers ɣef lqaɛa, ma d ixef-is yewweḍ ɣer igenni. Lmalayek n Sidi Ṛebbi ttalin ttaḍaren fell-as. Sidi Ṛebbi yenna-yas-d: Nekk d Illu n dayem, d Illu n jeddi-k Ibṛahim akked baba-k Isḥaq. Tamurt-agi i deg telliḍ, ad k-tt-id-fkeɣ i kečč d dderya n dderya-k. Arraw-ik ad ftin am ṛṛmel n lebḥer, yiwen ur yezmir ad ten-iḥseb. Yes-k d dderya n dderya-k ad ttubarken leǧnas n ddunit merra. Aql-iyi-n yid-k, ad ḥadreɣ fell-ak di mkul amkan anda telliḍ. Ziɣen Ṛebbi yella deg umkan-agi nekk ur ẓriɣ ara. Acḥal yessewḥec umkan-agi. D tawwurt igenwan. Iweḥḥa-yi-d Sidi Ṛebbi. Yekker Yeɛqub ṣṣbeḥ zik, yeddem ablaḍ-nni i yessummet, yesbedd-it d ccahed, yesmar zzit ɣef yixef-is. Isemma-yas i umkan-nni Bital, yeɛni axxam n Illu ɛlayen. A Ṛebbi, ma telliḍ yid-i, ma tḥudreḍ-iyi deg ubrid anda tedduɣ, ma tefkiḍ-iyi-d aɣrum ara ččeɣ, d llebsa ara lseɣ, ma uɣaleɣ-d di lehna ɣer wexxam n baba, ihi ad tuɣaleḍ d Illu-inu i dayem. Ablaḍ-agi i sbeddeɣ d ccahed ad yuɣal d amkan anda ara tettwaɛebdeḍ. Ad k-fkeɣ leɛcur seg wayen merra ara yi-tefkeḍ. Ew, anwa-t waya i d-itteddun akka? Iban mačči n daki, waqil yusa-d si lebɛid. Azul fell-awen! Lɛeslama-inek! Tessnem Laban, mmi-s n Naḥur? Eh, nessen-it. Amek i yettili? Igerrez. Attan dihin yelli-s Raḥila. Lḥal atan d azal. Iwacu ur sent-tettakem ara ad swent? Ad uɣalent ad ṭwint f yiman-nsent. Ur nezmir ara. Ilaq ad nraju ciṭuḥ. Mi ara d-nejmaɛent merra tqeṭɛiyin, imiren ad nekkes aɣummu i lbir. Acu i ixeddem akka? Annaɣ-ik mazal lḥal. Acu ara d-inin imeksawen nniḍen? Nekk d mmi-s n ɛemti-m Rbiḥa. Amek i tettilim? Akken kan yesla Laban s Yeɛqub, mmi-s n weltma-s, yusa-d ad t-id-yemmager, yeṭṭef-it gar iɣallen-is, isellem fell-as, yerna yewwi-t ɣer wexxam-is. Ah ya Yeɛqub, iyya-d ar wexxam, iyya-d. Yesɛedda Yeɛqub aggur ɣur xali-s. Dɣa yekker Laban, yenna-yas: Ɛni imi telliḍ seg imawlan-iw kan ad txedmeḍ fell-i baṭel? Ini-yi-d acḥal tebɣiḍ ad k-xellṣeɣ. Ad xedmeɣ ɣur-k 7 snin, ad yi-d-tefkeḍ Raḥila. Ad k-tt-fkeɣ i kečč, axir ma fkiɣ-tt i uberrani. Mebruk fell-ak a mmi. wakka, Yeɛqub yexdem 7 iseggasen ɣur Laban, iwakken ad s-yefk yelli-s Raḥila. Ɣur Yeɛqub, iseggasen-nni ɛeddan amzun d kra n wussan, axaṭer iḥemmel Raḥila. Ha-t-an ɛeddan 7 snin n lxedma. Efk-iyi-d tura Raḥila. Ad k-tt-id-nefk, ad k-tt-id-nefk, ur ttagad. Azekka-nni, Yeɛqub yufa belli yettwakellex, axaṭer wwin-as-d Liya deg umkan n Raḥila. Yuzzel ɣur xali-s Laban, yenna-yas: Acu i txedmeḍ? Mačči ɣef Raḥila i xedmeɣ akk ɣur-k? Ayɣer i yi-txedɛeḍ? Annaɣ a mmi, mačči di leɛwayed-nneɣ ad d-nefk tamecṭuḥt uqbel tameqqrant. Kemmel kan ddurt-agi yid-s, ad ak-d-nefk ula d tameẓyant-nni, ma yella terniḍ tqedceḍ ɣur-i 7 iseggasen nniḍen. Acu tenniḍ? Yeɛqub yeqbel, yesɛedda ddurt akk d Liya. S wakka, Laban yefka-yas yelli-s Raḥila ad tuɣal d tameṭṭut-is. Laban yefka-yas taxeddamt-is Bilḥa ad teqdec ɣef yelli-s. Yeɛqub iḥemmel Raḥila akteṛ n Liya, yerna yexdem ɣef Laban 7 iseggasen nniḍen. Ihi, am wakken i d-nniɣ, ay atmaten, i wen-d-nniɣ belli ad d-nuɣal ɣur-wen, am nekk am Ɛebd Nnur, aql-aɣ nuɣal-d i wakken acu tenniḍ deg usaru-agi, ma imuqel yiwen asaru-agi ɣef wayen ɛnan lecɣal n Sidi Ṛebbi. Asaru-agi d ayen yelhan aṭas, d ayen i nessutur di leḥbab, ad tebɛen yid-neɣ akken ilaq, u yerna ma nebdu akka ad nehder ɣef lemɛani yesɛa, ad naf d ttebcira merra i aɣ-d-yusan sɣur Ṛebbi i nekni. Akka. I tura nuɣal ihi ɣef wayen ɛnan Yeɛqub, amek iruḥ, yuɣ awal, yenna-d dagi, Yeɛqub yuɣ awal n baba-s d yemma-s, yekker fell-as iruḥ si Birciba ɣer Fadan Aram. Tusemma dagi, yemma-s, akken i teẓra d acu i yettqam ad t-yexdem gma-s, xaṭer neẓra d acu i s-yexdem, d amek i s-yewwi lḥeqq umenzu-is, amek i s-yuker daɣen ɣef wayen ɛnan lbaraka n baba-s, dɣa yettgalla deg-s ad t-ineɣ, dɣa nnan-as: "Kker fell-ak ad trewleḍ." Iruḥ tusemma ad yerwel, neɣ mačči ad yemmet, iruḥ ɣer xali-s Laban. Acu i yeɛni deg lɛeqliya n trewla-agi, nezmer ad nini d tarewla, neɣ nezmer ad yili di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ur yebɣi ad yemmet? Amek, d acu i k-d-iban deg wayagi? Nezmer ad d-nini ayagi merra di lebɣi n Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi yezmer ad iḥareb ɣef yiwen, ur yezmir ḥedd ad t-ineɣ. Meɛna di lebɣi n Sidi Ṛebbi merra, tarewla-agi i yerwel Yeɛqub, ibeggen-aɣ-d belli gma-s Icaw, yellan d gma-s d-ilulen di tɛebbuḍt n gma-s am netta. Meɛna nwala lxilaf amek gar watmaten, lxilaf yellan, yiwen yesɛa lmut deg wul-is, yebɣa ad ineɣ, wayeḍ yesɛa ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi deg wul-is, yebɣa daymen ad iḥun. Tura di trewla-agi n Yeɛqub ad aɣ-d-teffeɣ deg-s ttebcira, ad nefhem. Yella ttebcira, yella. Atan uqbel ad yaweḍ ɣer uxxam-agi n xali-s Laban, yenna-d yewweḍ ɣer yiwen umkan anda ara yesɛeddi iḍ, imi yeɣli yiṭij, yenna-d irfed-d yiwen wedɣaɣ, yerra-t d tasunta. Iwala di targit-is yiwen sellum ibedden si lqaɛa, ma d ixef-is yewweḍ ɣer igenni, lmalaykat ttṣubbunt ttalin, ttṣubbunt ttalin fell-as. Akka di targit-is i iwala yagi. Acu d lmeɛna n ssellum-agi ibedden si lqaɛa, yewweḍ arma d ixef igenni, yerna yenna-d yettwali lmalayek ttalin ttṣubbun ɣef ssellum-nni? Nezmer ad nini lmalayek-agi, nezmer ad nini ssellum-agi yettsemma d abrid yellan gar igenni d lqaɛa. Iḍarren n ssellum di lqaɛa, ixef-is yewweḍ igenni, wagi nezmer ad nini, ad nwali Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yellan d abrid gar lqaɛa d igenwan, s yis merra i yezmer lxelq n ddunit, umdan-is ad yezger. Iwala lmalayek ttalin ttṣubbun. Nezmer ad nini lmalayek-agi yettalin yettṣubbun, mazal-iten ar ass-a akka i dayem. Alamma ttuɣalen Sidna Ɛisa mi ara yerfed dderya n Sidi Ṛebbi timezgida-ines. Amin, amin. Nezmer ad nini ssellum-agi am akken ma yella d abrid n leslak. D abrid n leslak. D abrid n leslak. Gar lqaɛa d igenni. Wagi iḍher-as-d ttebcira am tagi daymen i uḥbib Ṛebbi, i uxdim-is, iwala kulci di lemnam n Sidi Ṛebbi. Dagi nwala acḥal n lfayda yellan di ṛṛuḥ i iṛuḥ ɣer Fadan Aram. I wakken ad d-teffeɣ ttebcira. Deg ubrid i iwala yagi. Deg ubrid i iwala yagi. Yernu d acu i daɣen i iwala sennig ssellum, ini-ak Ameɣlal yella sennig ssellum, yenna, d acu i s-d-yenna? Yenna-d: "D nekk i d Ameɣlal, Illu n Abṛaham baba-k, Illu n Isḥaq. Lqaɛa-nni ɣef i teṭṭseḍ, ad k-tt-fkeɣ i kečč akked dderya-k." Ataya wamek i t-id-iluɛa Sidi Ṛebbi yellan sennig ssellum. Tusemma Sidi Ṛebbi yella sennig kulci. Sennig kulci, yella iwsawen. Nwala dagi, ihi dagi Yeɛqub iwala Ameɣlal, iwala Sidi Ṛebbi sennig ssellum, yerna iluɛa-t-id: "D nekkini Sidi Ameɣlal, i d Ṛebbi, i d Illu n baba-k Abṛaham, i d Illu n Isḥaq." Yeɛni dagi am akken yenna-yas: "Ur ttaggad ara, aql-in yid-k." Ulamma di ṛṛḥil-nni i tedda akken ad iṛuḥ, xaṭer ur yeẓra d acu ara yeḍrun, ur yeẓra deg ubrid yella lxuf. Yezmer ad d-yemlil akka d waguren. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ, iḍ-agi yesɛedda, yessummet dɣa deg umkan-agi, xir, zemreɣ ad d-iniɣ, xir les hôtels-nni n xemsa yitran akkagi. Xir n win ay yeṭṭsen sufella umeṭreḥ-nni n taḍuṭ. Akka. Ini-as: "Atan d nekk s timmad-iw." Dagi, d nekk s yiman-iw ara yilin yid-k. Ini-as: "Ad ɛasseɣ fell-ak anda ma truḥeḍ, yerna ad k-id-rreɣ alamma d dagi. Ur k-ttaǧǧaɣ ara alamma kemmleɣ lweɛd-iw." Am akken yers deg wawal n Ṛebbi, yenna Sidi Ṛebbi, yenna: "D nekk ara iḍemnen ṛṛwaḥ-nwen d tuɣalin-nwen." Twalaḍ? Wid yeddan deg ubrid-is. Dagi ad nejbed lbal i leḥbab merra yellan yid-neɣ, i d-yeslan akka awal-agi n Sidna Ɛisa. Am akka yenna Ṛebbi, yenna: "D nekk i d Illu n baba-k Ibṛahim akked Isḥaq." Wigi tura d lɛibad, ad nini, ulac-iten di ddunit, mmuten, mmuten. Meɛna ḥyan di Sidi Ṛebbi. Mazal-iten ḥyan di Sidi Ṛebbi. Tagi d yiwet, isteqsan Ifariziyen, steqsan Sidna Ɛisa. Yeɛni wigi llan d Isaduqiyen, ur nettamen ara s ḥeggu n lmeytin. Qqaren-as ma yemmet yiwen kan, dayen, iruḥ, tesseblaɛ-it lmut. Ini-as ala tɣelṭem. Ini-as acuɣer Ṛebbi yettɛawad yeqqar-d d nekk i d Illu n Ibṛahim d Isḥaq d Yeɛqub. Ini-as Ṛebbi, amer, ini-as Ṛebbi mačči d Ṛebbi n lmeytin. Mačči d Ṛebbi n lmeytin. Meɛna d Ṛebbi n wid yeddren. Voilà. Ma yella nekkni nesɛa liman di ssellum-agi yellan gar igenni d lqaɛa, yeɛni deg ubrid-agi yellan Sidna Ɛisa, ad nili nedder i dayem. Xas ma nemmut. Dagi nwala amek i t-yeḍmen, ini-as d nekk s yiman-iw ara yilin yid-k. Ini-as ad ɛasseɣ fell-ak. Yettɛassa. Ad iɛassa, yettɛassa ɣef iqeddacen-is, tqeddacin-is. Ini-ak fell-ak anda ma truḥeḍ ad iliɣ yid-k. Voilà. Yerna ini-as ad k-id-rreɣ, Xaṭer ur yettɣimi ara dinna. Yenna-yas: "Ad k-id-rreɣ arma d dagi, axaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yili di tmurt-nni i s-yenna, ad k-tt-fkeɣ, ad tili d ayla-k, i kečč d dderya-k." Voilà. Ṛebbi ur yezmir ad yuɣal ɣer deffir deg wayen i d-yenna. Ayen d-yenna ilaq ad lebɣi-ines ad yeḍru di lweqt yextar s timmad-is. Dagi yenna-d Yeɛqub mi d-yuki. Yenna: "Ziɣen dagi i yella Umeɣlal, nekk ur ẓriɣ." Yenna-yas: "Amkan-agi d axxam n Yillu." Yenna-yas: "D taggurt igenni." Taggurt igenni, voilà. D taggurt. D taggurt n s ara yekcem yiwen ar igenni. S ara yekcem yiwen ar igenni. Amek i s-d-ruḥen imeslayen-agi i Yeɛqub, tusemma di teswiɛt-agi? Akken i d-yuki, yenna: "Ziɣen dagi i yella", ifaq-d d yiman-is, yenna-yas: "Dagi i yella Umeɣlal." Yenna-yas: "Nekk ur ẓriɣ ara." Am akken yeɛni netta yeṭṭes. U yufa-n tiqi d-yuki. Ad ihder yid-s neɣ ad yefk isteqsiyen neɣ akka. Dagi, ini-as dagi i tella tewwurt igenni. Ansi ara yekcem yiwen ɣer igenni. Dagi ad nwali tura, ad nefhem kulci belli, am akken i d-neqqar, Yeɛqub dayem d yiwen yettqelliben ɣef Sidi Ṛebbi, d lbarakat n Sidi Ṛebbi, yettqellib fell-asent. Dagi nwala belli Sidi Ṛebbi ibeggen-d iman-is ɣur-s. Ṣṣeḥ. D wagi ad nini merra i leḥbab i d-isellen i wawal-agi n Sidi Ṛebbi, i wid iwalan, nezmer ad d-nini asaru-agi, belli ttebcira d tagi. Ad qellben ɣef Umeɣlal, Ameɣlal yeɛni lḥay n dayem, win yellan i dayem. Ad qellben fell-as seg wul-nsen, anda bɣun ilin, meɛna ad d-ibeggen iman-is ɣur-sen. Ad inin ula d nutni am Yeɛqub. Ah, ziɣen dagi i yella. Ziɣen dagi i yella. Twala? Ad d-akin, ad d-akin, ad d-akin, ad walin. Akka. Yenna-d dagi, yenna-d Yeɛqub yerfed aẓru-nni, aẓru-nni, yessummet, wala yessummet akken. Yesmar fell-as zzit. Yenna-yas yefka isem, yefka isem n Bitel i umkan-nni. Yefka-yas isem n Bitel, Bitel axxam n Yillu, tusemma d axxam n Sidi Ṛebbi. Tusemma amkan-nni ɣur-s yeqdes, d amkan i deg ilaq ad yeḥmed Sidi Ṛebbi, ad icekkeṛ, imi yemlal am akken ma yemlal yid-s udem ɣer wudem d Sidi Ṛebbi. Iwala-t sennig ssellum, am wakken i d-nesla yura. Yeɛqub yenna-d, iɛuhed belli, yenna-yas ma yerra-t-id Umeɣlal ama d axxam ur t-yuɣ wara, aẓru-nni yesbedd ad yuɣal d axxam n Yillu. Yenna-yas, ara ɛebdeɣ s kra n wayen sɛiɣ. Dagi yeẓra tura ad yekker, ad ikemmel abrid-is, anda iteddu. Dagi yenna-d iɛuhed. Iɛuhed Ṛebbi, yenna-yas belli yerra-t-id, ur t-yuɣ wara, alamma d axxam n baba-s, yenna-yas amkan-nni, aẓru-nni, yessummet ɣef yesmar zzit, yenna-yas ad yuɣal d axxam n Sidi Ṛebbi. Ad s-yebnu axxam anda ara yettwaɛbed Illu Ameɣlal n baba-s, n lejdud-is. Dagi tura nwala lxilaf yellan, nekkni amek i d-nufa, nufa-d nessen akk d acu umi qqaren, nessen, wagi neẓra-t di ddyanat yellan di tmurt-nneɣ, ma ak-inin axxam n Ṛebbi, ad nẓur axxam n Ṛebbi. Muqel tura axxam n Ṛebbi d anda d-yers netta s yiman-is. Deg wanda d anda, d amkan anda i d-ibeggen abrid yettawin gar igenni d lqaɛa. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D wagi imi qqaren medden axxam n Ṛebbi. Sidi Ṛebbi s yiman-is ibeggen-d iman-is ɣer uxdim-is, Yeɛqub. Amin, d ṣṣeḥ. Yesbedd adɣaɣ-nni tura dinna, ad yili adɣaɣ-nni am akken ad d-nini, ad yili d ccahed. Belli da i d-iban Sidi Ṛebbi, da i twala. Ini-ak dagi, ini-ak Yeɛqub yekker fell-as ad ikemmel abrid yettawin ɣer warraw n ccerq. Ini-ak yewweḍ ɣer zdat yiwen n lbir anda sswayen lmal-nsen imeksawen. Yeɛqub yesteqsa imeksawen-nni, yenna-yasen: "Ma tessnem Laban, mmi-s n Nahur?" Rran-as: "Nessen-it, ih, ur t-yuɣ wara. Yerna attan yelli-s Rachel tejba-d ad tessew taqeḍɛit-is." Nwala daɣen dagi amek i t-yewwi Sidi Ṛebbi deg ubrid, akken iceggeɛ akken Ibrahim i Aẓar, ad izweǧ i mmi-s. Dɣa amek, yeɛni, i s-izwur lmelk-is, i t-yewwin armi d amkan ilaqen, dagi daɣen nwala Yeɛqub, amek i t-yewwi Sidi Ṛebbi almi d axxam, anda iteddu, am d axxam imawlan-is, ansa i d-kkan, laṣel-is. Dagi, ini-ak mlal, akken yesteqsa, iwala yelli-s n xali-s, tin i s-yettilin akka, twacult-nsen akkagi, attan tejba-d, ini-ak s tqeḍɛit-is n lmal amecṭuḥ, akken ad tessew lmal-is. Yeɛqub ini-d akken isellem ɣef Rachel. Raḥel, diɣen i s-qqaren? Rachel neɣ Raḥil. Raḥel. Raḥil. Deg wawal qqaren-as Rachel. S tefransist qqaren-as Rachel, s Raḥil. Raḥil. Ini-ak yebbeɛzeq d imeṭṭawen. Yeḥka-yas i Ṛaḥil belli d mmi-s n Rbiḥa, yenna-yas Laban d xali. Ṛaḥil ur teǧǧi ara ad ikemmel leḥkaya-ines. Tuzzel i wakken ara tessiweḍ lexbar s axxam-nsen. Dagi nwehma Yeɛqub amek inek yebbeɛzeq d imeṭṭawen. Akken yebda leḥkaya, acu i d-yeḍran yid-s, acu i t-id-yewwin, amek i t-yessemlal ya Ṛebbi wid i s-yettilin, inek yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Nezmer ad nini yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, d imeṭṭawen n lferḥ ara yilin, axaṭer iwala leɛtab-is merra, amek taggara leɛtab-is yeffeɣ ar tafat. Imuger-d, isemlal-it-id Sidi Ṛebbi, d tinna, d tin akken i as-ihegga ara yilin ad tecrek di lḥayat-is. Nwala daɣen belli Yeɛqub, deg wayen di Ṛaḥil-agi, tusemma i s-yettilin d yelli-s xali-s. Yelli-s xali-s. Dɣa netta daɣen d argaz tura, yewweḍ-d lweqt ad izweǧ, ini-ak teɛǧeb-as. Dɣa yexdem akken yeqqim ar xali-s, ikess-as tiqeḍɛiyin-is, dɣa yiwen wass yekker-d xali-s-agi Laban, ini-as: "Mačči mi tettiliḍ kan i txeddmeḍ baṭel, ini-yi-d kan ssuma i k-ilaqen." Dɣa ini-as: "Ihi, i tefkeḍ," ini-as, ini-as: "Ad k-kkseɣ," ini-as, 7 snin, 7 iseggasen, ini-as, ɣef Ṛaḥil i wakken ad tefkeḍ afus-is akka, ad tuɣal d tameṭṭut-iw. Ini-as: "Yerbeḥ, yeqbel." Nwala acu yeḍran, amek i ikellex fell-as akka Laban akka, dɣa yuɣal almi i yezweǧ, yuɣ Liya, yuɣ Ṛaḥil. Voilà. Yerna ad nwali di tedwilt i d-iteddun, amek, yeɛni, i d-yeffeɣ, i d-yuɣal ɣer tmurt-nni akken i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi iweɛɛed-as belli ad t-id-yerr alamma d tamurt-nni i s-yenna i baba-s belli ad s-tt-id-yefk, ad tuɣal d ayla-nsen. I tura atan lweqt yettazzal, iqqim-aɣ-d kan i wakken ad wen-nini tanemmirt ay atmaten. Ma yella kra n usteqsi i tesɛam, neɣ yella kra tuḥwaǧem, arut-aɣ-d, nekkni s lferḥ ameqqran ad wen-nerr. Amin. Amin.